Wieso geht's nicht? Geht's jetzt schon oder net, oder was? Was is jetzt? Jawohl, na super. Gut, jetzt werden wir mal hier das wunderbare Setup, was wir da aufgebaut haben, ausreizen und ein wunderbares Spiel spielen. Ein Spiel spielen. Und zwar Vampire Bloodlines: The Masquerade. Ja. Zuerst einmal, ja, den suchen wir uns jetzt einmal unsere Figur aus, ne? Gut, Wachbjörn steht eh schon da. Zuerst einmal, früher hab ich's durchgespielt immer mit ihm. Das is so der Harzer mit die Dreads und was ich, ja. Und wir werden das aber jetzt einmal durchspielen mit dem Toreador. Der gefällt mir, der schaut fesch aus, der is cool. So. Und zwar, da machen wir Appearance, so, weil ich schau auch gut aus, ja, dass das zusammenpasst. Perception machen wir noch. Das is schwierig, weil da kann man nämlich dann mal überlegen, was wir da nehmen. Ja. Na, Firearms gibt's nämlich eh die Birchen dann, glaub ich. So, Rhetorik haben wir da. Okay. Celerity, ja. Na gut, und los geht's. So. Boah, dann bist du deppert da schon zu Hause, oder? Aha. Ah, alla. Liegt unter der Harfen. Oh ja. Jesus Maria. Ui, der hat jetzt zwei Löcher in der Wange, dass ihm der Kaffee ausrinnt. Na super. Wart einmal, okay. Das sind wir, ja. Das is jetzt nach dem One-Night-Stand, dort hat man sich irgendeine Alte eintredt und die war aber ein Vampir, ne? Und die hat ihm jetzt bissen. Da huckt sie die Alte. Ui. Good evening, my fellow kindred. My apologies for disrupting any business or interfering with prior engagements. Genau, er is der, das is der Prince of Darkness oder was? Das is der quasi Anführer von der, glaub ich, Camarilla, also in der Vampirwelt gibt's irgendwelche geheimen Regeln, unter anderem, dass man eben keine Zivilisten, Franquisten da beißen darf und umwandeln darf, und wer das macht, der wird bestraft, und jetzt, glaub ich, werden sie der Alten den Schädel abhacken, ne? Many of you have come to me seeking permission, Weil da gibt's ein eigenes Regelwerk, was da wirkt in der Vampirgesellschaft, ne? Und er is da quasi der Präsident oder was, der Typ da. Das is sein Buggel, der links da, mit den langen Federn. It pains me to announce the sentence, as up to tonight I considered the accused a loyal and upstanding member of our organization. But as some of you may know, the penalty for this transgression is death. Know that I am no more adjudicator than I am a servant to the law that governs us all. Jetzt wissen wir, was im Burgtheater passiert, wenn keine Vorstellung is, Alter. Let tonight's proceedings serve as a reminder to our community that we must adhere to the code that binds our society, lest we endanger all of our blood. Naja, okay. Forgive me. Let the penalty commence. Was lernen wir da draus? Passt auf, mit wem's heim, grad nach dem Festl. Jetzt mal schnell einmal ein Nosferatu. Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most childer are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey. Therefore, I have decided that This is bullshit! Der, was aufgestanden ist, ist, glaub ich, der Anführer von die Brujah. Das ist auch eine eigene Partie unter die Vampire. Die was mehr in Einklang mit den Menschen leben, glaub ich, wenn ich mich so erinnere. They shall be instructed in the ways of our kind and be granted the same rights. Let no one say I am unsympathetic to the plights and causes of this community. I thank you all for attending these proceedings. and I hope their significance is not lost. Good evening. Your sire, Tragic, my apologies. But you see, there is a strict code of conduct that all of us must adhere to. Also, jetzt hab ich aber Blödsinn gemacht, oder? When someone, anyone breaks these laws, they undermine the well-worn fabric of our centuries-old society. Warte mal, da schau ich mal, der hat mir was geschrieben. Understand my predicament. Allowing you to live makes me directly responsible. Ich kann leider nicht zurückschauen bei die Kommentare, da brauch ich noch einen neuen Bildschirm, einen zweiten Bildschirm, ne? But the opportunity to transcend the fate woven by your sire. This is your trial. You will be brought to Santa Monica. There you will meet an agent by the name of Mercurio. He will provide the details of your labor. I've shown you great clemency. Prove it was more than a wasted gesture, fledgling. Don't come back until you do. Good evening. Na gut. Jetzt sin ma Vampir, ne? Aha. What a scene, man. Woo-wee. Then they just plop you out here like a naked baby in the woods. How about that? Finn los in Glis Vegas. Ich schau mal, der wird am Handy, gell? Naja, mir sagen immer wieder irgendwelche Weiber, ich schau aus wie der aus Losing in Las Vegas. Ich hab den Film genau einmal geschaut und das war vor 27.000 Jahren. Irgendwann als Kind auf DVD. Ja, der Autor, der das geschrieben hat, der ist ein bissel, ich weiß nicht, ob der so leiwand ist, aber der Film und Buch ist ja eh cool, ne? So, den Blizzard Legend, gut, wer ist er? I'm Jack. What's important is I'm offering help. You make it back from Santa Monica with your hide and we'll trade like. Eigentlich normalerweise überspringe ich das, aber machen wir mal, ne? Weil der, Why don't we das ist Tutorial, ne? Christ, it's stuffy in there. Now, we ain't got much time. Okay. I figure somebody's. You look wobbly. Little have a drink yet. Naja, Blut, ne? No. Oh, man, we're popping a cherry here. Ah, you're gonna love this. All right, check it out. Blood, it's your new Never sweet as the first time, ja, stimmt nicht. Blood, your new fucking heroin, kid. Get ready, though, 'cause, hey, it's never as sweet. Naja, das ist Steve-O, das ist schon leiwand, dass der sich da fangt hat, ne? Also, das hätte ich mir auch nicht gedacht, ich hab das schon ein bissel verfolgt, ja. Hab das natürlich auch immer geschaut, Jackass und alles, ne? Da hat's auch a PSP-Spiel, glaub ich, gegeben, sogar früher, und die Leiberl und was weiß ich. Natürlich, arg cool ist der, dass der das überstanden hat, na klar, das ist schon leiwand, was? Das ist schon irgendwie, na, kann schon was, ja. Ah, okay. Na gut, jetzt saufen wir mal Blut. Also, der, gut. Und er haut sich da die Häuser, oder wie? Okay. Lass mich mal leben. Yeah. Ah, yeah. Hell yeah, you're feeling it. I can see it in your eyes. You're a born-again predator. Feeling that blood bubbling inside you, lifting you up. That's it, kid. That's what it's all about right there. Ja, das ist schon leiwand. Ich hab das auch erst letzte Woche auch so was reingehaut mit den, da gibt's ja die speziellen Öffnungsgeschichten und was weiß ich, was da alles gibt. Schon leiwand, ne? Kann man, ja, nur aber das wirkt dann nur, weiß ich, das erste Mal am Tag wirkt's und was weiß ich, und dann kann man, wenn man einschlafen, sich wieder freuen drüber, dass am nächsten Morgen wieder gescheit schäbert, ne? So. Wo ist mein Cape? Alter, was, ich hab eh extra das Cape an. All right, you got the blood, you're feeling all kick-ass, feeling better than your best day living, but wait, it gets better. All kindred, that's like sharper senses, a body that Also man lebt unendlich lang, aber man kann nicht ins Sonnenlicht, dann ist man sofort hier. Aha. Well, you can still be destroyed, but forget the books and the movies. Garlic, it's worthless. A cross? Pfft, shove it right up their ass. A stake? Only if it catches you in the heart, and then it just paralyzes you. Running now, a shotgun blast to the head. Oh, that's trouble. In dem Gspiel gibt's auch dann viel, viele, da gibt's auch, glaub ich, Gift, das man sich einhauen kann und alles. Da gibt's alles, ne? Jetzt gesehen, also das Gspiel is wirklich arg. Ui. Wart amal. Ja, das Tutorial, das überspringt man normalerweise, aber in dem Fall machen wir das jetzt noch gach, ja. Gut, der is ja auch erst jetzt ja überhaupt der Vampir geworden, jetzt überhaupt einmal. Und der Jack, der hilft uns da ein bissel, ne? Der will uns da ein bissel, der is auch ein Brujah und die Brujah, die sind ein bissel so, die sind Anarchisten, die haben da noch eigene Hütten, die wirst du dann später sehen. Und die tun sich, aha, ja, so, dann geht einer wieder. Irgendwer schießt da mal dumm, ja, draußen. Das is noch, ja. Come down here. Stay away from the windows. Oh, it's a Sabbat raid. The Sabbat. Das sind, glaub ich, die Vampirjäger, oder? Ja. Christ, I was hoping to spare. The Sabbat got wind of the get. Aha. No time for political rundown. Job one, get out of here alive. Okay. Shh, shh. Heads up. Aha, ja, ach so, na, das sind auch Vampire, nicht nur die Sabbat sind, glaub ich, dieser andere, das is er von der Camarilla, der Buggel von der Camarilla. Was ist das laut? Aha. Dumb, frenzied Sabbat bastards. Jetzt sind schon wieder die Untertitel weg, das gibt's ja gar nicht. I'll stay and keep a watch out. You get us into the office. The door's around. Jawohl, machen wir. Jetzt müssen wir da, was, er will da rein ins Office, oder was? Okay. Aha. Muss man da was drücken? Na, glaub nicht. Na. Aha. Und der ist schon drinnen, okay, warte. Ah, shortcut. Well, nicely done, though. Not exactly an angel in life, were you? Cool. Now, if you want a lesson on how really not to... It's the same reason you don't let humans see you feeding. It's also why you don't go juggling dumpsters or outrun the eight. Keep our secret secret and you make things. Okay. That party back there with the guy in the suit. Der Camarilla, genau, jetzt erklärt er das. Na gut, wurscht, das passt schon so, ne? Okay, let's go. Do what you gotta do. Theft, so look around here. Aha. Okay. Also quasi, genau, wenn nur Vampire anwesend sind, kann man da sich aufführen wie Vampir und dann, wenn Menschen anwesend sind, muss man sich zusammenreißen, ne, dass die das nicht mitkriegen. Aha. Aha, das. So, und da drücken wir auf C, so. Das geht aber jetzt nicht, oder? Da wird irgendwo stehen, das Passwort. So, da, da, da. Steht da was? Aha, da steht was. Passwort Chop Shop, na gut. Aha, so. Na, geh bitte, Alter. So. Wie kommt man jetzt wieder weg, oder? So. Und das Safe is jetzt offen. Bla bla bla, gut, nehmen wir alles da. Passt. There we go. Now take that key card and head out. Passt. Genau, da haben wir jetzt unser Dings, unser Inventar. Ja, passt. Aha. I'm waiting on you, princess. To be honest, I ain't worried. Das weiß ich nicht mehr. Ach so. Gut. Aha. Na gut, danke, Jack, dass du die jetzt weggekramt hast. Fucking waste of unlife, these Sabbat vatos. You get winged? Hey, hey, look at them potholes. Those will close up soon enough. Also, jetzt schauen wir. Better feed, though. Lieblingsmusik. Naja, war bei mir früher natürlich Goa Music eine lange Zeit und alles mit den ganzen Festels und was ich das da alles gibt. Aber eigentlich war es irgendwelche 60er Jahre Rock-Geschichteln, Zappa, Stones oder was ich, oder auch Rap-Music natürlich, beste Rapper, Lieblingsrapper, Sauce Walka, ja. Okay. Aha, gut, das heißt, ich bin irgend so ein Vampir, der Toreador, der kann keine, aha. Der kann nur Leut auszuzeln, die was auch quasi. Oder warte mal, da kann der irgendwelche Vampire gibt's, aber der kann keine, der darf, kann nicht bei den Obdachlosen darf der nicht zuzeln, weil der Toreador, das ist irgend so ein Snob oder was ich, oder wie war das? Der kann nur bei irgendwelchen, warte mal, oder kann der schon? Ach, die, ne? Oh ja. Ja. Genau, den lassen wir am Leben. Not quite as good, huh? You could do worse. There's some rats. Das ist, Give it a try. Lieblingsbezirk, 10. Bezirk, weil da komm ich her. Und ja, sonst, gute Frage, naja, gut. 10. Meidling natürlich, na klar, der Meidling auch super, ne? So. Keep it down. Got someone around the way here. Not too much of a threat by himself, but you never. Sneak past. The building across from us with the garage door. All right, go. Okay, jetzt schleichen kann man auch, das braucht man aber nicht wirklich, später dann braucht man das nicht. Jetzt speichern wir vielleicht lieber noch einmal. Aha, da gibt's schon irgendwelche Save Games, okay. Wurscht. Da vorne steht einer, okay. Jesus Maria. Ah ja, der 10. Bezirk ist super natürlich. Wick und sehr schön, landschaftlich sehr schön, sehr liebe Leute, gutes Essen. Oh, jetzt hat er mich erwischt, gell? Fuck. Was ist das für ein leiwandes Waggerl da? Cool. Achso, der geht jetzt, der beginnt, ja. Oh, ja, ja, ja. Ja, so. Dann kann man den von hinten auszuzeln. Oh, ja! Alter. Mal so. Da rennen wir her. Dann warten wir mal, bis er. Alter! Ich sag, das ist das Schwierigste im ganzen Spiel, ja. Das ist der Anfang da. Da muss man nur ein bisschen Geduld haben, ne? So, und jetzt geht er um, gell? Ja. Was ist denn jetzt, Alter? So. Keep it quiet. They're inside here. Wieso ist das immer? The Sabbat, you see, he's probably just turned and Ach so, die anderen, die tun absichtlich Leute zum Vampir machen, damit sie mehr haben, okay. Mehr Manpower. He is a vampire, so go get him. Gut, schon, gehen wir. So. Wo ist er? Aha. Ui. Der haut zurück, ah. So. That's that. Sounds like you got another pack moving. Go get the tire iron that shovelhead dropped. Aha, okay, da, ach so. He ain't gonna need it. Warte mal. Ah. Gut. All right, head down into the basement through the grating there. Keep that tire iron handy. I'll be there in a minute. Ja, das können wir aufmachen. Ja. Da sind wir jetzt runnergekraxelt, okay. Ja. Aha. Stop! You! Just stay back. Was ist mit dem? Ha? Now who the hell are you? You involved in all? No. Well, yeah, okay. Na, geh rein. Ah, fuck, ich wollt, dass er reigeht. Verdruckt, na wurscht. Ach so, das Stealth-Kill kann man auch machen, wenn man sich anschleicht, okay. Wart, ich tu jetzt Kiva gleich auszuzeln wieder. Not sure what's going on. Sounds like the Sabbat's getting scattered. Ah, liebe Grüße, ja, ja. Na, du, das HHC, das hab ich lustigerweise erst gestern mit einem Haberer geredet und mir das irgendwie erklärt, dass das irgendwas Neues ist, was es beim CBD-Automaten gibt, ne? Und das ist halt noch irgendwie erlaubt oder was weiß ich. Und das gibt's jetzt neu bei diese Automaten. Ich hab das noch nie probiert, ich kenn das überhaupt net, ja. Aber gestern hat mir Haberer erzählt, dass das eben meistens aus CBD rausgelöst wird, die wird irgendwie mit Metallen angereichert, die Wiesen vorher oder was weiß ich, angeblich. Also ist das, weiß nicht, wie gesundheitlich bedenklich das ist, ne? Aber jedenfalls scheint das nicht auf bei diversen Tests und so. Ja. Ich hab's noch nie probiert und hab das auch gestern das erste Mal gehört dabei, ja. Was ist der? Go ahead, ja gut. Ha, wart einmal. Ach so, genau. Wenn ich jetzt Bloodbath mach, dann kann ich besser Türen knacken. Ah ja, würd ich mit Vorsicht genießen, ne? Also, ich glaub, das HHC ist ein Cannabinoid, was enthalten ist in jeder Wiesen, auch nicht CBD-Wiesen, aber halt in ganz geringer Menge. Deswegen braucht man viel Ausgangsmaterial und deswegen wird halt das CBD rausextrahiert, ne? Aber ja, halt lieber die normale Wiesen haschen, ist eh klar, ne? Ach so, da kann ich jetzt so, ne? Also was war jetzt? Aha. Auspex. Genau, die Vampire haben gewisse. Ach so. Ah ja, okay. Was ist denn jetzt los? Okay. Und jetzt? I think they're clearing out. There's no need. Meet you there. Passt. Jetzt haben wir's gleich geschafft. Was ist jetzt? Present, okay. Aha, das ist das erste einmal. Aber die kann man nicht auszuzeln, oder was? Genau, mit denen rennen wir, glaub ich, schneller, oder? Mit Celerity. Alter. Fuck. Also über der Donau 22, da war ich noch nie, ne? Also da war ich wirklich erst mit 25 oder sowas in die Richtung, weil davor war ich nie dort. Wir waren immer unterwegs, Gürtel, Talierstraße und so in unserer Schulzeit oder so, also Jugend, da eher die Geschichte, so, oder halt, was weiß ich, ne, Innenstadt vielleicht maximal einmal irgendwas, ne? Aber da Transdanubien war ich eigentlich nie, ne? So. Aber kenn natürlich Haberer, die was von dort kommen, ne? So, gibt's ja viel, ja, so. Sehr viele, viele Tech-Geschichten und so dort, ne? So, jetzt einmal. Was müssen wir jetzt machen? Also aufheben und schmeißen und dann renn da hin und dann. So. Hat jetzt nicht wirklich funktioniert, oder? Und jetzt geht also Stealth-Kill halt. Aha, aber das Zuzeln geht an. Was ist jetzt da? Was ist da? Aha. Ach so, dass man nicht, also. So, okay. So, gut, dass man ohne, also pazifistische Lösung. Fucking humans. Gangbangers protecting their turf. Ah, man. I'm here thinking it's Sabbat moving up in here. It's the fucking locals about to take one for the hood. Ja, das muss ich sagen. Yeah, they probably seen too much. Here, take this 38. Fucking pea shooter, but a few shots in it will take Da hab ich nicht wirklich eine Meinung zu so Themen, also quasi. Well, I'm gonna want it back, so don't go dying. Glaub ich schon, also. I don't use gun. Well, yeah, some are more lethal. Warte mal, I hear you. Head up, clear out what's left of them. Can't have them. Na gut, jetzt schauen wir mal, dass wir da wieder in die Stadt kommen, weil da beginnt jetzt dann gleich überhaupt das Gespür mal, ja. Das wird ja urleiwand jetzt gleich, ne? Wenn wir da, warte mal, so, jetzt holen wir uns mal die Puffen da raus. Take, take. Und dann da, so. Da kann man, glaub ich, okay, ja, so. So, passt. Passt. Und was ist jetzt? Na gut, dann machen wir das schnell nieder, die anderen. So, warte. Schnell, schnell, was? Ist die schon hier, oder? Oh, okay. Und dann machen wir Celerity, das ist so, bum, bum. Achso, das sind jetzt mehr. Na gut, das kann man. Aha. Fuck, jetzt hab ich nicht geschafft. Das nicht. Na schnell, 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 schnell. Wie komm ich jetzt da raus, weiter? Aha, das kann man auch aufheben, was der gehabt hat. Nehmen wir uns auch noch die Baseballschläger. That's it, kiddo. Just like that, and it's all over. Until the next. Well, to be honest, now. If you make it back, stop in. Yeah. Ui. Whenever you're done, sweet cheeks, we can move this show along. Was ist jetzt? Ach so. Jawohl. So, jetzt haben wir's geschafft. Jetzt haben wir's geschafft. Jawohl. Away, the mystery creature is thought to be some form of giant octopus, though marine biologists that have examined the monster have commented that they have never seen anything like it in the several Aha, der hat uns eingeladen, der They speculate that it could be from a yet undiscovered family of sea creatures. In other news, an apparent third victim of the Southland Slasher has prompted the closing of the Santa Monica Pier, where the body was found earlier tonight. Investigators say the scene closely mirrors those of slayings in Glendale and Long Beach. In both cases, the bodies of the victims were described as torn apart. E-Mail haben wir gekriegt. Withheld from the public at this time. Police urge anyone with information relating to this case to contact them. Gut, Mercurio treffen müssen wir. Actor Ash Rivers is lucky to be alive after his car crashed into the gate at Parasite Studios earlier tonight. Witnesses say that they were shocked when the Negative Zero star emerged unscathed and apparently unfazed by his high-speed accident. Rivers' agent released a statement stating that Rivers' crash was due to a mechanical problem and that the studio is not pursuing legal action against Rivers for the trademark gate's destruction. Miraculously, this is the second crash Rivers has escaped unharmed in the last year. Our top story tonight, a derelict ship found floating 10 miles off the Los Angeles coast earlier this morning was towed into the port of Los Angeles. Also die Wohnung haben sich die Vampire geschenkt, oder was? Die Vampire bei dir. Na gut. Aha, das ist dann der Nachbar, ne? Wurscht. Schauen wir mal aus da. You got some change, mister? Du, tut mir leid, ich hab nix. Aber ein bissel zuzeln tät ich gern. Nein, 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 nein. So, dann schauen wir mal, wo wir da sind. Sport natürlich, Pumpen ist eh klar. Pumpen, na ganz klar. Beinpresse, 400 Kilo, was, sehr easy. Wer ist er? Yes, is there something I can... Was hat er? Waiting for that blasted tow truck I called an hour ago. I'd rather not wait another second in this. Hä? Ui. Warte mal, naja. Afraid I'm a little short on cash right now. Worum geht's jetzt? Nein, ich glaub, da, also gut, na, da, gut, dann wollen wir nicht mit ihm. Hey, baby. Looking for a date? Servus. For a hot one like yourself. Na, warte mal, natürlich nicht. Die weiter, die auch mit reden? Na. Na, wurscht, okay. Aha. Wart amal, da wohnt ja der Haberer, gell? Der Mercurio. Oh ja. Jetzt hab ich gscheit erwischt. Those mothers ripped me off. I'm dying here. Oh. Yeah. You looking for the Astrolite? Aha. Rettung anrufen? Na. No. Okay. Is gscheen. I went. Na gut, wer weiß, dann. All right, all right. Jeez. You think you were the one laying here with his guts hanging out. Aha, dem, okay, ins Speklabor. Guy mixes up speed, his crew sells it. Occasionally does explosives. I set up the drop. I show up at the beach with the money, right? Four of these guys, they come out of nowhere. Junkie pricks hit me with a bat. It feels like I got a friggin' horse kick in it. Na gut. Never should have gone alone. Those cocksuckers beat me rotten, left me for Aha, okay, Astrolite ist der Sprengstoff. Okay, na, wo sind die? Wo ist das Speklabor? Am Strand ist das, okay. Ah, ja. Na, passt. Mach ma. One more thing. About the deal. I mean it. You tell anyone about this, I'm dead. I'm begging. Kann man ja, if you could. Okay. Na gut. Schöne Hütten hat er da, Mercurio. Na gut, schauen ma mal, wo ist das Speklabor? Die holen ma sich gleich. Oder gibt's da noch was zum Holen? Ah, okay. Am Strand sind die, gell? Na, servus. Hey, baby. Looking for a date? Jawollo. Let's go somewhere more intimate. Ui. Scheiße, jetzt hab ich was bezahlt. Alter, nein, das will ich nicht. Fuck. Eigentlich neu laden. Naja, wurscht. Zuzeln ma's aus a bissl. Ah, fuck! Fuck. Ui. Gut. Schnell wegrennen. Fuck. Ui. War nicht gut. Ich dachte, ui, ui, ah. Alter! Das ist mir auch noch nie passiert, Alter. Fuck. Aber das, ja. Scheiße. Scheiße, eigentlich müssen wir neu laden, Alter. Wenn jetzt alles sonst. Fuck, Alter. Ah, fuck you. Fuck you. Dacht, die Alte wollt einfach mit mir da a bissl plaudern, Alter. Das gibt's ja nicht, Alter. Ja, Wahnsinn. So, das nehmen wir alles mal im Schnelldurchlauf. So, bla bla bla. E-Mail, so, das schauen wir sich nochmal durch. Bla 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 bla, so. Jawohl. Da, passt. Das lesen wir sich auch nochmal durch da. Jawohl, passt. Und passt, der Shooter. Eigentlich bei so einem Rollenspiel sollte man gar nicht neu laden, ne? Da muss man eigentlich dann dazu stehen, was man tut, ne? Ja, aber okay. Na, hab ich nicht. So. Ciao. Ja. Aha. Stadtpark, da war ich, boah, da war ich nur, wenn ich in die Kanalisation runtergerollt bin, dann war ich dort, aber sonst, War ich da auch nie wirklich, ne? Aber eben, dort kann ma owwekraxeln und dann in die Kanalisation dort, das is eh recht dramatisch und dann kommt ma wieder raus bei der Pilgrimgasse oder was weiß ich, ja. So. Die lassen ma angeklannt, die Alte. Schauen wir mal. Achso, Blödsinn, wir haben jetzt nicht mit dem geredet, gell? Fuck. Das machen wir auch noch im Schnelldurchlauf, wart. Das darf ich nimmer mehr machen, ne? Das is ja Blödsinn. Das heißt, das neiladen. So. Siehst du den Mercurio, ja? So, Dings, na, brauchen wir nicht. Wer war's? Ja, passt. Wo sind sie, Alter? Passt. So. Das machen wir jetzt aber anders, pass auf. F5. Kann man da speichern, ja? Ach so, Blödsinn. Na, wurscht. Also am Strand haben die das Specklabor und das müssen wir jetzt einmal, da müssen wir mal aufräumen dort. Und da ist irgendwas passiert, ne? That's the kind of thing that makes you lose your faith in humanity. I gotta say, it's the second worst thing I've ever seen. Poor bastard down there's torn in two. Okay, ja. Up there, through that chain link gate. Mhm. Those men. Aha, woher weißt du das? Okay. Ja, danke. Listen, it's like I've told you types about 1,000 times now. We know you mean you ain't here to... We're getting pretty sick of it. Aha, okay, wirklich. Ja. Dunno. We all seem to have come down with the same disease. Ah, Simples, das sind die. See, I've heard all... I just come to town for the surf tourney. Seems like... Aha. Der Alte kennengelernt, okay. She had a natural beauty. Na, is ja wie ich, ne? Und dann hat sie ihn bissen. She tried to tell me what she was, but I didn't understand. And so... Und die Alte? Clinically, yes. But honestly, I don't know. I suppose I'd have... Die will er wiederfinden, okay. That's what Lily tried to tell me. But what I don't understand... Aye, most of them just recently arrived in LA. Well, I hope you have better luck than I did. Ah, schauen wir mal. We'd appreciate it. Oh, before I forget, name's E. Okay. Black-haired beauty. Seems no one will talk about it. Mhm, mhm. Ocean's inviting. Evening. Hallo. Alles cool? No, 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 no. Na, wurscht. Easy, easy. Don't want trouble. If the head vampire... Okay. How about blood... I'll buy it. I'll buy it. Ha! Look at the ocean. Be my guest. Now, you should try up there. Na, wurscht. Schauen wir mal uns das Specklabor an, ne? Die speichern wir mal. Ah, der Blödsinn. Das könnte jetzt ein bissel schwierig werden, ne? Aha, da haben sie einen Hippie-Bus, ja. Help you? Nee, chill, ich kauf mir was. Okay, you can go on in. And if you really wanna... Ja, na passt, na passt. So. Schauen Sie fern, oder was? Aha. So ein Kartenevent haben die da, okay. Was ist das? Ui, aha! Ah, fuck you, Alter. Ey, das ist nicht mehr gut. Richtig klar, dass ich zum Gleich auf mich losgegangen, ja. Warte mal, was wollte ich pressen? So, ja, ja. Scheiße. Jetzt haben wir die, bam, bam, bam. Gscheit jetzt mit Außen zu, was? Ah, was? Ja, geht nicht, gell? Zuzeln will ich, Alter. Das ist blöd wieder. Scheiße. Aber da hinten ist noch einer. Geht wieder nicht. Zuzeln. Aha, das ist es. Und den zuzeln wir jetzt aus, oder? Jawohl. Sehr gut. Die waren wir sonst beim Becken kloppen, Alter. Die weiße Anzüge, Alter, ne? Na gut. So. Das ist jetzt das Astrolite, also so, passt. Und der hat, was hat der eingesteckt? Der hat die Maria eingesteckt, ne? Rauf die, Alter. Warte mal, gibt's noch irgendwas zum Holen, oder da? Ah, das ist ein Hundsvieh, okay. Da auch, na? Da ist nix. Aha, da liegt noch was mit dran. Wieso kann man das nicht aufheben? Achso, weil ich das eh schon habe, okay. Und da hinten war aber noch irgendein Dings, gell? Und wie kommt man da rein? Ja, warte. Da ist das Knödel drinnen, sehr gut. So, was wollte der Dings noch, der Mercurio? Ah, der hat uns abpackeln, schau, warte. Waage und was weiß ich, was da alles ist. Uiuiuiui. Aber, aha. So, ich glaub, das war's dabei da. Warte mal, wie kommt man wieder runter? Na, weiter. Das sind ja die Stiegen, Alter. Nicht, dass ich da jetzt runterhupf und dann. Ah, da. Wow. Zettel oder Schwammerl, na ja. Schwammerl, wenn's kürzer dauern soll, ne, ist eh klar, ne? Und Schwammerl, na ja, sehr beruhigend. Ja. This sucks. Zettel, Zettel, Zettel. So. Gibt's etwas zum Holen? Na, da oben gibt's ja nur die, da sieht man jetzt nur, glaub ich, was da. Aha, okay. Oder, ja? Ja. Das ist, glaub ich, erst später, gell? Aha, da ist jetzt die. Da ist irgendwas geschehen, na gut, ja. Warte mal. Blablabla. Ki barra prøvd. Så. Vadde, kan man da ihop? Okay. Dann schauen wir mal zum Mercurio und bringen ihm wieder sei Explosionsgeschichtl. Brom, brom. Ja. Und der eine Haberer will ja, dass wir seine alte Lilly da suchen, und da hat er gesagt, im Diner sollen wir da nachschauen, ne? Können wir dann auch gleich schauen. So, sind wir in der Parkgarage, okay. Ah, da geht's auch noch weiter, okay. Ja. Dann schauen wir mal zum Mercurio, ne? Servus. Mercurio? Yeah? Yes. Good. Great. Geben wir's ihm zurück. Ja. Ah, you're a lifesaver. Fuck, wieso hab ich's ihm zurückgegeben? Deppert. Schau. Viel zu lieb, Alter. You need to make someplace disappear. Hat er, na gut, was? I heard a lot about that operation. Well, I'd love to get in there. There's a guy. I never met him, but I heard a lot about. If there are, Tung's laying low 'cause of Therese. Therese Voerman, you know her? Aha. Anyway, if you want to put that warehouse into orbit, Okay, okay. She and her sister Jan Na passt, na passt. Hat der eigentlich noch was für uns, irgendeine Belohnung oder was weiß ich? Geben wir mal was da. Right. You're straight off the bus. Specific? Once I stop leaking my guts out, I'll be back in the game. Okay, okay. Na gut. Das heißt, okay. Passt. Also er braucht nix mehr, oder was? Specifically, once I stop leaking my guts out, I'll be back in the game. Okay, na passt. Dann schauen wir wieder, besuchen wir uns dann wieder. Passt. Dann schauen wir mal in das Diner, ne? Jetzt haben wir eh schon einiges gemacht. Ein Tutorial und das Speklabor haben wir in die Luft gesprengt und jetzt schauen wir mal, ob wir da, warte mal, da. Na, das Diner haben wir eh schon auch gefunden. Sehr gut. Schauen wir mal da rein, ne? Hallo. What'll it be? Is that Irgendwelche blassen Mädels? Huh, like the Fitzsimmons albino. Let me think. Oh, yeah, about four dozen a week. Ah ja, na gut, das weiß ich nicht, ich weiß nicht, ob ich die fragen kann. Location bicken geblieben, Musikvideo. Das werde ich jetzt erzählen. Das ist quasi, das ist in, ich sag's jetzt, Gumpoldskirchen. Dort mit der S-Bahn hinfahren und bei dieser Fabrik wurde schon ein anderer Film gedreht, ein Horrorfilm, und ich glaube, der heißt Auf bösem Boden. Aber bin mir nicht mehr ganz sicher, ich glaube, der heißt so. Und das ist so eine leerstehende Fabrik, ja. Anyone that Mitleid trinks, is blood. Had the same, never mind. Ich trau mich nicht, die zum Fragen, ne? Aber weil dann bin ich aufgeflogen als Vampir, ne? Wenn die das weiß, ne? Wenn die das mitkriegt. Es ist ja auch kein anderer da, ne? Nee, Dings. Warte mal. Oh ja, da ist eh noch einer. Vielleicht weiß der was. Something I can help you with? Na gut, das ist eh ein Vampir, ja. I don't see how that. Hæ? Hva siste da? Goodbye then. Hva mer? Hva mer? Hva mer? Hva mer? Wart mal. Die sperre ich jetzt da hinten ein. Jetzt schauen wir mal, jetzt fragen wir mal die Dame da aus. Nein! Fuck. Na gut, Sie. Jetzt sag ich einmal so. Ja, erster Teil ist einmal aus, ne? Und wir werden weiterspielen in Zukunft. Nächster Schritt, deiner. Warte mal. Jetzt sind wir falsch unterwegs, so da. Und stopp.